yabantase ayihlalani phansi ke sanhlala phansi yabona namhlanje ithe before iqale ad hoc committee that you know what meant hamba uyozisoka ebhafini ukhuphe yonke anger khuphe yonke laa nto nayo because niyayazi guys i-relationship yam ne-ad hoc committee at this point ba ayo relationship good but mna ndiyathanda laa nto beyoba ne-open mind. You understand? So I was like, let me keep an open mind. Ndikhuphe yonke anger hayi nyani ndiyikhupha yonke anger bantase. So namhlanje ke ngoku ku-ad hoc committee bekukho uRobert McBride laa tata mamehla ngathi ngawentuku ke bekukho yena ke namhlanje. So ke ngoku uyazibuza nawe uba uRobert McBride ungena njani kule nqushunqushu yinto nemthathe yamlahla kwi-ad hoc committee mamelani into emlahla phaa ke bantase. So ngokuya ke ulomntana uGeneral Phahlane andithi uRia Pierre mamelani ndimphinde ndimbuyisele emva andithi niyakhumbula ndisithi kuni uNkwali enkosi wakhe waba yi-acting national commissioner ke wasithatha wasibeka kunumber 4 ke kwangena uRia Pierre wapermanent phaa ku-national commissioner position wasithatha wasibeka kunumber 40 gqiba kwaloo nto ke ngoku uRia Pierre wasuspendwa okanye wagxothwa whatever the case was. Then uZuma ke ngoku wathatha uPhahlane wambeka as national acting national commissioner at the time. So uMcBride ke ngoku yena sebuya ke ngoku ku-suspension ubuya already seku-actor lo which is ke ngoku lo umpedi lo uDaddy P yabo ufika seku-act uDaddy P. Anyani xa efika ku-act uDaddy P hayi fine guys ingabi namsebenzi wabe uMcBride kuthiwa bantase wayehleli nje deskeni inyawo emane tap inyawo hleli nje utap inyawo kuthiwa yintoni uMcBride wabuyela ivini wabuya sewune-nerves wayesithi aman andithandi le nto yenzekileyo ngoba ndingekho kuthiwa yintoni leyo thi le nto yoba kubekwe ulomntana uDaddy P esihlalweni kwathini kwabakho umntu omhlebelayo ke phaa i-IPT chaba aba base-IPT bayayithanda into engekho semthethweni kwabakho umntu omhlebelayo ba yeyi if ufuna uthetha ngezo nto zinjalo ba who is in what position kwathini ingathi ngozama ii-contacts zikaPaul O'Sullivan eva athi ke nakuntuku utsho zama ii-contacts zikaPaul O'Sullivan zange iphele laa mini bantase wabe zifumene ii-contacts zikaPaul O'Sullivan wabe arrange meeting noPaul O'Sullivan kwadityanwa yava xa kudityanwa hayi nyani untuku abesithi mamela ke Polisto mamela into efunekayo apha mna ngoku andikho comfortable yile nto yenzekayo yoba uDaddy P abe phaa esihlalweni ndifuna ukhupha uDaddy P esihlalweni ibe ndimi national commissioner yabo hayi ke niyabazi uPolisto wathi what's in it for me wathi untuku into nobana anything you want hayi kwabanjwana izandla kwathiwa deal ugqiba kwakhe wafowuna ke ngoku ulomntana uPaul O'Sullivan ufonela untuku bana yabona ntuku uzafuneka size ngestrategy le if you thought umkhalazi was smart this one is smarter. So kuzafuneka size ngestrategy sizame into nokubana ube ne-task team ezawusebenza kule nto yoba mawuzibone kulaa position because we can't do it alone. It can't be just you and me. You need a bunch of people that are gonna cook cases and whatnot. Idibane le nto yodibana ibe ngqendeleli then ke ngoku ungasithatha isihlalo seba yi-national commissioner yava yonke le discussion ke ngoku it is between untuku no Polisto ava hayi nyani untuku aqomba okay fine into endizawuyenza apha ndiza kwenza i-national task team yabo sizakwenza i-task team and then le task team le izabizwa Phahlane task team because andifuni ii-members zale team zibe confused ba eyona nto bazoyenza apha yintoni funeka bayazi into bezoyenza bazokwenza iyelenqe elizawuthatha uDaddy P from phezulu abe on the floor yava bantazi hayi nyani kuthiwa yavula i-task team babizwa uSibiya babizwa uNkabinde kwabizwa i-journalist kwabizwa wonke umuntu kwabakho i-secret meetings bantase kudiscusswa le nto yaka-sitting strategy wena how far are you with laa nto ubuzamframe ngayo wena ithi into yakho yava hayi uSibiya andiyazi into phantse ndasesenye into but
ozibiya ke babebelapho ke guys bestrategize ke andiyazi babestrategize ntoni but noba loo nto yayistrategize wapha ayikabhadlaka because what the hell strategize kuthiwa sakwenza into ethile nento ethile nento ethile nento ethile for basemsuse esikhundleni kwathini hayi nyhani iplani yabo ke ngoxa seyingqindilile beyibona uba hayi iplani yabo idibene and kongoku ngathi ezi charges zabo ziyastika kwathini and i-journalist nazo ziyabreak story after story after story ngo-Daddy P yabo hayi ke ngoku kwalapho ke ngoku ba-involve khona ke ngoku i-political parties which is ke ngoku Prafix Fikile Mbalula sewuyaxelelwa ke ngoku nayo bamamela ke sigqibile thina yelothu indaba eyethu party sidlalile ngoku senze oku noku so into eshotayo for wena kuba umxelele uba makathi step aside yaba ndisanizobela ipicture yokuba uMcBride ugalele kanjani kuyo yonke lento njengoba sezibona kule nyoni akuyo ngoku yava hayi nyani uphahlane kwathiwa step aside kwathini yava so ke ngoku ezoba lapha nje uMcBride yinto nokubana uNkabinde uye waswitcha isides ke ngoku from ke ngoku icala lilo Pholo Solomon noMcBride waswitcha waba izoba impimpi ngapha yava after impimpi ngapha ke ngoku wenza ezo allegations wa-accuse aba of yonke lento ndigqiboyithetha so yonke lento ndigqiboyithetha yinto ethethwe ngubani uNkabinde bantasa kutsho mna soze ndithethwe zonto mna yonke lento ndigqiboyithetha ithethwe nguNkabinde kwaplenwa kanjalo okay fine so siyeke ke ngoku leyo uyabuzwa ke ngoku uMcBride kuyabuzwa ngeliyelenqe kuyabuzwa ngoNkabinde kuthiwa uNkabinde umuntu wenjani wathi hayi nyoli ukukufa lowo akutsho mna kutsho uMcBride arha unyolo ukukufa lowo uzathi noba umnike lo 2 cents ahamba yothenga iisuti ezi5 iyayithanda ke ne-life efensi uthi uzathi umnike lo 20 rand ahamba yothenga iisuti ezi10 nyolo ukukufa and noba yiyo lento etshintshe isides noba offerishwe imali emo kweli cala kutsho uMcBride ke ngokuthetha loo nto ngoNkabinde waphinde wabuza uMcBride okay so ithini ke ngoku relationship yakho no Pholo Solomon ithini relationship yakho wathi uPholo Solomon ngebo right yena because i-information ayakunike yona sometimes i-information right ongayisebenzisa I think xa sithi ongayisebenzisa ke bantu asuthetha uba ongayisebenzisa xa ufuna ukwakha iyelenqe yaqonda qha ke ngoku into angayithandiyo apha uNtuku ngoPholo Solomon uthi uPholo Solomon une-main character syndrome uyathanda yonke into ibe ngayo xa i-attention ingekho kuye akaziva mnandi uba nayo nendawo ezigulayo xa uzawumelwana inhliziyo xa caba i-attention ayikho kuye so uthi into angayithandiyo le ngakaPholo Solomon but uthi hayi usolid when it comes to information akutsho mna ke bantase kutsho uNtuku yabo fine yi-relationship ke ngoku athi unayo leyo okanye yindlela ababona ngayo aba bantu babini bambeke apha kule nto yale ad hoc committee yava so ke ngoku kuthiwa fine no-General Phahlane uyimentionile into yakho kwathini but uGeneral Phahlane zange ayimenshine kakhulu uGeneral Phahlane yena ebegxininisa kuPholo Solomon yava then ke ngoku kuthethwa ke ngoku ngale nto yokubana ithini ke ngoku le nto kaPholo Solomon yobana yena wahamba waya kwaPhahlane epretenda ngathi uyimember yase-IPET kwathini azothi ke na ke lona hayi yayingeyonto ecaba ayikho semthethweni leyo wayesebenzisa white man something ngothu caba thina abantu bamnyama siye sizeye kwi-situations ezithile so okanye thina abantu bamnyama siye sijajwe singayiniki i-information because of our skin color so bathanda laa nto yothumela umlungu phambili so bahambisa uPholo Solomon phambili ke ngoku bamakahambe ayo-executor loo mission yayisenziwa apho kwaPhahlane but ke bantase loo nto isixelele ubana nyani ke uPholo Solomon uwophule lo mthetho because waye wapretenda ngathi uyimember yase-IPET engeyiyo wenza bebesithi because ngumlungu okanye kwathini asingendawo if i-crime loo nto mamamvulela icase if i-crime loo nto in fact Pholo Solomon